Abanyoro mukahangale, ninyo mwazaire manzi enu, ninyo mwagizaire. Akaba manzi y'omunyoro yayikirize senkuru nyowe kuzara abaijukuru bakusana nyonyi. Kyonka kinduma omunyoro mwamira nakankana nagwansi, baitu nyonya amire gensa akutera oruhi notekereza nkuba niye kuteire. So nkwena inywe n'omutima nkogwange akukanga omukanga emirundi 10 nabo mwabu babaterere esimu ngu kunagwiriye ekizibu. Ogwo omutima gwe manzi ngu byaire mbanyoro inywe. Obora sango munyoro gwena akudupa abanyoro. Omutere ongamiro teire endoma bakutwaira polisi yankanja kuyayo. Niwo ninyowe Country Rogers emanzi y'abanyoro nyikara Masindi. Masindi yetegekere. MP akusisa Bunyoro nagamba ata MP wa Bunyoro, minister wa Bunyoro, ataha minister wa hansi ya Bunyoro. Oba kutuma gendo ibe mali yoso ogirete kuno tukwaka motoka. Na atunde ranchi ni bamuhereze motoka mukebe gwe motoka nkaguno. Mukebe revolt every Munyoro revolt without fear or favor. Ntagaruka kurara omuntu akworora abanyoro hano kubadomahaza. Bubarani basakuzara omugezi nkanyowe abakazi bona omwaka guno batwarenda bazara abagezi nka Country Rogers. Akunkira magezi masinano taro Bunyoro ntaro. Nkwetaga nyono mbena magezi nkako. Ataba omuntu wena agaruka kuzanisa abanyoro ndo. Pu pu pu. Ogwa kuzanisa abanyoro ndo hano.